tarik ingkoy ni longlit along enut lo charli osopi aphan ahir ingtangrak pen elpitra ketong birta angton pen archupon sina ni longlit along enut lo charli osopi aphan ahir ingtangrak pen elpitra ketong birta kelong dun atengke areng so abang amen serlin tisopi arta krepho apu amen babul tisu arongkoi tisu longnit pusi birta longdun nona mat kisu kelang ahem ansi chepon lo lapen kereng je aphan ke puthek te pin lo pusi ladak rod atum nang thandun LP truck number NN02K 3663 driver amen MD False Islam apu amen Safar Adi Kidu Changmaji Road near Jamit Masi PS Doboka District Nagong Assam pusi pangthekpon nona mat truck abang manjarai kom saiki rensing rang pe babusing tirang lapen area sangho tonpensi chepare deng ponlo